Hello, ripengrang, da·albatai na·simangko rimchaksotaia ia angni video-na. Lekinba da·alde anga na·simangna mijal salni bako ong·a obostarangni gimin aganatna gita nangnikengamo. Mikkarang waja, waja, waja ine agana. Deba ian pakde mijal attamode mikka ga·su kalen South Garo Hills-oba mikka wangjok. Aro stilmo salgioni ro·ongrang dal·dalpile ga·ako nanga. Aro ia salgioni ro·ongrang dakpile dal·dalamo chingni nokrangde nike maja dakpilaia, maja dakpiljokne mo dinan gitcham ong·ani gimin. Niken bang·bataon South Garo Hills-ni area-ode nike dakangjok. Aro ro·ongrangsan ong·aigijam balwarangba mitam mitam side-rangode ga·ako nangjok. Hai an·ching ua video clips-rangko niangnamo na·simangna aditako mesoke on·angen mijal 8 bajini somoirango nakgipa obostarang ong·jok. Unigimin mairokom na·simangchira gipin gipin biaprango Garo Hills-ni gipin gipin biaprangchira aganatongbo comment section-o. Ekdom sitil dal·dala ga·akjok chingode. Ekdom chingni bike-ko ia ga·akdapjok, chingan dakpile chingni bike-na kenjok. Indiba mamung ong·ja, chingni bike namenga. Ekdom stilni dal·dala raiao. Chikoka. Chikoka. Oh, chikoka. Arakni stil haro. Oh, gabrong dakgipara dongpila. Aro ua gipin gipinko. Ian jrong isa dal·dala de. Oh, dal·dala sola. Ronggittamra chakaia. Dakpile ane da·osan dakpile stil dal·ako nika bu·si charam pil·gipako. Ayo. Iade mai dakgipani jatan jok nipaboni maian dakjok iade ayo. Dakpilasa. Dakpile stil dal·ara. Keji sarang ong·pilgen hai uano. Ayo pa·jajok.